Igama lenkosi mani kwam, egama lenkosi mandidunyiswe. Mandibulise ifemela kwaJola nabachaphazelekayo bonke egazini elithe kwisehlo esithe senzeka. Inkosi mayibe nathi. Abahlali, igama lenkosi mani bonke. Sincamile bobawo, sifike late. Asifuni ke nokuthi sithethe ibhokisi sezezandleni. Malibonke igama lenkosi. Umzi nomzi kaloku unemiqathango yawo. Loo nto ke ifuna uba siyihlonele loo nto. Inkosi mayibe nathi. Besiza kuphosa umnatha. Inkosi mayibe nathi. Le nkonzo babawo kwasemva eRhawutini ithambele lo mzalwane. Malibonke igama lenkosi. Bazalwane, umntu athi ubililungisa nguThixo, kodwa ndithi mna ibililunga eli. Abahluli ngabantu ilunga. Ubulungisa abantu asibazi baziwa nguThixo. Eli kodwa ndithi ibililunga eli. Ungasazi uvuna ukuthi ulwe nabantu nomfana. Malibonke igama lenkosi. Ndimela ubunkonzo ke ngoku. Ikomani nobethe zezimvula nanjengoba sizenzima nathi isiginqa apha endleleni. Nanjengabantu benibazi uba bebesoloko benana apha. Inkosi mabe nathi. Umongameli usendayo imoto yakhe yonakele kweentsuku asondelayo ngokwelipoti yasendlini kaThixo ebandleni. Lingathi ibandla utheni engekho uba sondawo. Uyingenisile iripoti yoba engekho njena imoto ebejonga uba makabe ngayo kule ndawo iye yanengxaki. Mayibonge inkosi. Umntakambekeni yimpangelo nanjengomntu ebesanda suka apha. Nditsho ke kwiiripoti zabantu nanjengoba besixelile into yoba apha ekhayeni sinomntu wethu wongenxa olapho, sixelela iinkokeli ezilapho. Malibonge igama lenkosi. Silapha ke siyiRhawuti. Ayinjena kubani ke le nto bazalwane, silapha ngenxa kaMamutyityi noGcobisa. Malibonge igama lenkosi. Ngoba abanye bazabuza uba hayi bo, la mayili akhona ngantoni apha? Ngoba lo mntu ulele kulaa ndawo akathethi, akakhonzi. Malibonge igama. Silapha ngenxa kaMamutyityi noGcobisa bazalwane. Inkonzo ikho ngaloo nto kule ndawo. Inkosi mayibe nathi. Malibonge igama lenkosi. Asihambi nje bazalwane. Yayiba uyifuna ikhupha uhambe, asizukuhamba. Ngoba kukho abantu abasizidodo, nditsho nasepasini, abantlantlatha amadoda abangade bahambe. Malibonge igama lenkosi. Kuthiwa ngexesha kuthiwa athi imali ayikho, uxakwa ipakishwe ngubani le mali singenayo nathi. Ubona uba abantu abakholelwa kuThixo ngoba sithi uThixo uzazibonela. Simke singenanto, sifike singashoti into. Bashoti into bebehleli ba. Haleluya. Mayibonge inkosi. Silapha. Nyhani lo mzalwane le nto bayithetha abantu ube yiyo lo mfana kule ndawo. Kwinene ke nyhani ungasuke ukhethe ngeli xesha babe kusenzeka. Kayenzeki loo nto le. Zizinto ofanele uzithatha nyhani uthi le mayifele, le mayifele. Malibonge igama lenkosi. Haleluya, amen. Ayiyompoqo loo nto bazalwane, yindlela ekubonwa ngayo umntu. Sizinceda ke. Malibonge igama lenkosi. Silapha bobawo. Inkonzo ndithi yonke ibifana uba ikule ndawo. Kodwa kwenzekanga ngenxa yale meko. Kangangoba nale teksi ifika mva le yasebukhosini. Abantu abaninzi ndingaphuma ngeteksini. Abantu abaninzi basebukhosini, abantu abaninzi bebecinga into yoba bahleli ngokubhanxa kwababukhosi. Thina sibaphaya siyibone ngemisebenzi ethe wawa sayijonga. Ayoyena uphofu, ndiyanirhalisela. Sayijonga sayibona uba thi ngabantu aba bebehamba nomntu aba. Inzima into yabantu kuthiwa kwakuxakekwa kuthiwe nanku funa kubhatala ze wena, kodwa loo mntu kuthiwa uhamba nabantu. Hamba nabantu njani? Kungekho zibonakaliso zoba uhamba nabantu. Kodwa kulo mfana zibonakele izinto ezenza into yoba nyhani ibingumntu ehamba nantoni nabantu abe beme kule ndawo. Mayibonge inkosi. Hayi mandingayitsali ngoba bendimese isikontathu. Bendizayitsala bazalwane. Kangoba ndiyandazi uba ndiyayithanda uyinqontsa mama uMakhange. Inkosi mabenathi. Ayikatsho nengoma yam kodwa egameni loba ke inkonzo kaZoyi ilawulwa indlela yayo. Kodwa ndiyayibona mos ihaphapha. Ndiyabona, ndithi ndiyabona uba kunje aziba kuzawuba njani na kuwo. Ngoba nivuseleleka nje xa kukho imingcwabo, aziba kwaba njani na kuwe. Ngoba kwabakho imingcwabo ingathi umntu ikhona into ayivayo, kanti akeva kwanto. Hayi, mandiye.